Kzistov Krau Kzik Masłoj Mural W Opolu. Podobni? Kzistov Krau Kzik został pamiętniony muralem W Opolu. Czoł oficjalne odsonicie wielko formatowego obrazu dopiero W sobot, W trakcie trwania 58. Krajołego Festiwalu Piosenki Polskiej, rzut Zimona Ogda efekty praktikowych. W mediach społecznościowych pojawiły się nawet zdjęcia kamieniki z obrazem Kzci piosenkarza. Internauci dostrzegają podobieństwo Krau Kzika z muralu do Sinego Mafioso. Mural z Kzistofem Krau Kzikiem W Opolu to koleżna artystyk z najniższego upamiętnia szkajcie twórcą wielkiego piosenkarza. Obraz, który powstał na kamieniki PZY. Krakowskie 34 de amperi, ma oficjalnie odsonity 4 urzędnia W trakcie Festiwalu Opole 2021. Miałem zaszczyt na zaproszenie prezydenta me. Opole Arkadiusz Załyniewskiego uczestnik z W prakach działy konkursu na mural Krzysztofa Krau Kzika. Obrady trwały 2 dni. W pierwszym dniu wybrali 10 projektów a północy zemile osiągnęli żadnego nieporozumienia. Projekty BY dwóch rodzajów. Niezwykle realistyczne oraz z fantazją artystyczną. Postawili na to drugie. Pan Brunau Neuhammer ma WSWY dorobku murale. Niemena i Kori. Teraz dość Krau Kzik. Ujrzania W mediach społecznościowych dekiz wybór złanie tego projektu Andrzej Kosmala, BY menadżer Krzysztofa Krau Kzika. Opole 2021. Krzysztof Krau Kzik uhonorowany muralem. Przypomina piosenkarza. Jacques Janior z miasta W Opolu na swojej stronie internetowej, łamie ten projekt muralu po ikonie Krzysztofowi Krau Kzikowi. Ironia z oryginalnymi przemilanymi podejściem do tematu konkursu. Według ZOE operacyjno-amerykańskiej rozdzielcia Krzysztofa Krau Kzika, jego marzenia i aspiracje. Jacques Gilda muralu pamiętniczki Krzysztofa Krau Kzika. Podobizna gwiazdora jest ubrana W rozpit niebiesko z konierzykiem. W tle Zimirowo pomarańczowe niebo i pamy z odcieniami Y Ameryki Kalifornii.
Nie braku że tamtej ksinego brak zis to fakrał kzika. Murales zis to fem krał kzikiem uła spor contrawers że urod komentusz kik. Teraz kadi moje nałasne okazji przekonasi, joad zeopola i dobry gust tu muje odlege galaktiki. Na mierzisku doi procesu abimsi, napisał el formato im obrazie jeden ze komentusz kik. Internauci do patruż si podobiestu a zis to fakrał kzika du postaci ze popularne żgere y gta vais citice ze y na wet du Don Corleone. W którego posta W orszkutr zest mimo cielasi Marlon Brando. A jakie jest wasze zdanie na temat muralu ze podobisnik zis to fakrał kzika?